आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran pau pajari ahan bada maroi pau Mukhyamantri Nongthom Biren ngasi lupa koti lising masatrit humputar changna pahit kadaba Imphal Ring Road project ki urep uyung tamkhrei Awang nongpok Raja Singda Assam Rifles na counter insurgency operation da laukiba thodangbo Rajapal Anishawi kena thagat pa phongdokrei Manipur da hayeng Imphal ge Jam Hall da Martyrs Day Palan Thoram pangthokani प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परीक्षा पे चर्चा के 13वीं एडिशन ngasi New Delhi की भारत मंडपम दा पांगथोक्रे अमसुंग इलेक्शन कमीशन राज्य तरमगा की राज्य सभा सीट 53 की मिखल की मतम लाउथोक्रे मुख्यमंत्री नोंगथम बिरेन ngasi lupa koti lising masatrit humputruk sangna pahikadaba Imphal Ring Road project ki urep uyung tamkrei urep uyung tambagi thormadu Imphal West ki tail khongbal maning laikai da pangthokki amadi hairiba project asi Asian Development Bank ki sentang loina na paket pani Imphal Ring Road project asi English ni taramanga taratruk ki paikana bohanarak pa duna English ni kunda ayaba pirakki bani Ring Road asiga sang mana puna kilometer yang kai matoi dasmik ani ohomni project asigi yamna pungning chingsiningai oiba madi Bharat ki manung da ahan bo oina project asida noise pollution control tawna ba mechanism yauri project asi English ngani kuntar phau ki manung da loisina na ba pandam thamli Thauramadu da wangang bada Mukhyamantri na hai Rajya Sarkar myangi punsi maing phagat hanabagi namak sakho thorangi thabak kaya leptana paikhatli Miam gi sakut thorang sing paikat pada lusing basingna amatoina thabak tawminabagi tangai fadablai mangna hai lupa koti satruk yangkhai sangna lamphel fat ki water body sangut pagi thabak paikat pahore masigi manungda lam ekar sahum romna water body oina sangut kane duga lam ekar samani phuna recreation center oina sangana pandam thamli hairiba recreation center asiga chairau singda laiba Imphal view tower ga cable car na samna na thorang tawri water body asi sangat pahoruk padagi sahi chama mapal longi matungda miramdagi pairpu seksing saktara bahore Mukhyamantri na hai khungang ama sanabung ama haina handak ta naungna hawdokkiba scheme asigi makhada tagyal khongban maning laikai gi sanabung asi naungna semjilagani Pachoi Vidhan Sabha Kendra gi maroiba college ma oriba Oriental College su lupa koti taruk lakni phut sangna semgulagani Masigi matakta college phagat ansi mission gi makhada tongana lupa koti ani makhai sangna college asigi infrastructure sing sangot lagani Akhoi samaj bu drug prison ga mangan gen khanba akhoi youth sing gi tungi miron muchan ba honaba forest puna ma kokthal la kana popi thar kana moi gi drug ki karwa tawne na honaba mapan dagi mayam ma pusalaga akhoi gi hana lejari ba mayam jibu namda gen khanba du gi policy de ko yaroi sugya yaroi du sungam ngam ko ya ngam mo sup dagi mi changwa khatani matam du Gambhir Singh Maharaj Narsingh Maharaj amdi Hira Chandra gi sup dagi thang pai ba lami sagolami changwa khatani chawgraba awatan thokri Manipur ki Rajapal Anishawi kena Bharat ke wangnongpok Raja Singda Assam Rifles na counter insurgency operation kya chathaduna jati gi mayok to singnara pakya lakshinduna miyam ga aphamari thamliba asibu chingthakrei Imphal ki Rajbhavan ngasi pangthokeba Bharat Lanmi Media Assam Rifles ki thongna phaba jawan singna lauriba thodang singtharaduna English ngani kulumdagi Ganatantra Divas amasung Bharat ki ningkha tamanumit thorunga mari lenana lanthokpa Governors Gold Medal Silver Medal amasung Lanmi gi unit chingda piba khanaba mana sing lanthokpa ki thorumda Rajapal wafamasi phongdokhibani Assam Rifles tanatana Bharat Lanmi na leba asigi santi raksa ngaktuna thamna bohanabada lauriba thodang basu singthaki Rajapal na hai leba asigi tongan ofam singda lariba Bharat ki Lanmi amadi Assam Rifles singna kathokpa loinana santi thamna na bohanari masimagna Assam Rifles asi awangnapok miyam gi marup ni hainaribani handak raja sida khanghoduna thokiba irang asidasu Bharat ki Lanmi amadi Assam Rifles personnel singna miyobagi mamin yanu punsi kaya kanmada achobu thodang lauki Asigumul loroba tanpham kayada Assam Rifles na loriba thodang asi singthaningai ni makha tana lamdam asigi amadi lebak asigi damak kathokpa galana santi raksha ngak pra suba thodang lawnana bhanasi Amaromda Rajasthan tholiba irang asiga mari lenana Chief Secretary Binit Joshi amadi Army gi makok thongba officer singna irang laksina bhanabada maroiba thodang kya lokhiba adubusu Rajapal na thagat pa phongdokhi साथ ही यहाँ पर हमारे मेजर जनरल राजन साहब सरावर जी जो कि
असम राइफल की पूरी तरह से अपनी पूरी टीम को, टोली को, जिस तरह से उन्होंने लोगों के लिए और इस वायलेंस के समय उन्होंने कार्य किया है और लोगों को यहाँ पर एक शांति व्यवस्था बनाने में और लोगों की हेल्प करने की भी उनकी बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। उन सबको भी मैं बहुत धन्यवाद और बधाई देती हूँ। IGR साउथ के IG मेजर जनरल राजन शरावत, चीफ सेक्रेटरी विनीत जोशी, चीफ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर के राधा श्याम अमदी लानमी की मकोक थुंबो ऑफिसर कयाना सरुक याकी थौरम मदुदा असम राइफल्स की पर्सनल तरा तरुकता गणतंत्र दिवस लिसिंग कुलुमदग मरी लेना पीबा गवर्नर्स गोल्ड मेडल अमसुंग पर्सनल तरा मरीदा सिल्वर मेडल कुसिनादुना इकाई खुमनकी अदुगा स्वतंत्रता दिवस लिसिंग कुलुमदग मरी लेना पीबा गवर्नर्स गोल्ड मेडल ना पर्सनल तरा मरीदा मसुंग गवर्नर्स सिल्वर मेडल ना नुपी लानमी अमा याउना पर्सनल तरा मरीदा खुसिनकी मसिग मदक्ता लानमी में असम राइफल्स यूनिट तरादा मखोइना लौरिबा थौदांग सिंबो मसक खंगबो ओइना साइटेशन सिंग खुसिनदुना पुनिंग थौगतकी भारत के जाति की मपा हरग खंगनरिबा महात्मा गांधी लाइखिदबा निमित कमरी लेना हयंग मणिपुर दसु मार्टियर्स डे पालन थौरम पांगथोकनी राज्य सरकार सिंधन इम्फाल के जियाम हॉल पांगथोकदरिबा थौरमदा मणिपुर के राज्यपाल अनिशा विके अमसुंग मुख्यमंत्री नोंगथोम बिरेन याउना तोहान तोहान वाकोक थोंबा मियोसिंग सरुक यागनी राज्य के होम विभाग थोप चेरोल अमदा हाई थौरम असिग मरी लेना हयंग अयु भारत की निंगतम लांद लाइखिदबा थौबसिंग दैकाई कुमनबा उत्पोइना भजन अहुम सकनी अयुक पुंग 10 मिनिट 10 मिनिट 50 फाउबदा पांगथोकदरिबा भजन असे हेक लोइबगा साइरेन खोंगलकपा मतमदा लंबीद चलंबा गाड़ी सिंग अमदी अकोइबदा लैरिबा मियामना मिनिट अनि 2 मिनिट लेप्तुना अवाव फोंदोकदबनी अमरोमदा इम्फाल के जियाम हॉल हयंग पांगथोकदरिबा मार्टर्स डे पालन गमरी लेना हॉल असिगे अकोइबदा लैरिबा लंबी सिंगदा गाड़ी चथोक चसिंदा अहोंग मखर लैगनी हाइना SP ट्रैफिक कंट्रोल पुलिस विंग चेरोल अमना हाइरी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की परीक्षा पे चर्चा की 13वीं एडिशन ngasi न्यू दिल्ली की प्रगति मैदान लैबा भारत मंडपम पांगथोकरे एडिशन से लाइव टेलीकास्ट मध्य आकाशवाणी की थोंग संदोक्तुना लेबाक असिगी महिरोइसिंग ताहनकी प्रधानमंत्री थौरम असिगिदमक भारत मंडपम थुंगलबगा मफम अदुदा पांगथोकपा महिरोइसिंग एग्जिबिशन अमा येंखे मदे मखोइना पुथोकलेबा एग्जिबिशन अदुगी मतांगदा महिरोइसिंगा वारी सानकी तुंगदा केंद्र के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान मपुंग थौरम हौदोकलब मतुंगदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरुक यारिबा महिरोइसिंगदा महाकी ओइबा वाफम थमकी श्री मोदी ने हाई महिरोइसिंग एग्जिबिशन असी येंगलब मतुंगदा मसिदगी फंगलपा वाखलसिंग मखोइना युमदा हल्लब मतुंगदा ममानबसिंगदा खंगनबा होनगदबनी श्री मोदी ने हाई था खरगी ममांगदा भारत मंडपमदा मालेम असिबु सौखनबु लुसिंगबु क्या पुनसिंदुना वाफमसिंग खनकी ngasina भारत असी करमना सहुटकदगे मदी महिरोइसिंगना परीक्षाबु करम हाइना माइथिबा पिगदगे हाबसिंग मतंगदा वाफमसिंग खनकी थौरम असिदा प्रधानमंत्री ना मियोइ लिसिंग अहुम लंगु वारी सानकी ngasi न्यू दिल्ली पांगथोकिबा परीक्षा पे चर्चा की 13 तांका की थौरमदा मणिपुर यावना राज्य मसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंगदगी महिरोइ अनि मसुंग ओजा अममम अमदी कला उत्सव की विनर सिंगबु स्पेशल गेस्ट होइना थौरम असिदा सरुक याकी मखोइ सिंग अदुगी मनंगदा हंदक न्यू दिल्ली पांगथोकिबा कला उत्सवता सरुक यादुना वोकल म्यूजिक ट्रेडिशनल फोक मकोक तारख्रबा मणिपुर की महिरोइ नारेंगबम चंगखोनबा मैतेसु सरुक याकी माक थौबाल जिला की चौयमा हायर सेकेंडरी स्कूल क्लास 12 साइंस तमलिबा मदी वांगजिंग छोरुक खैबम लैकाइदिगिनी ngasi की थौरमदगी मतंगदा महिरोइ नारेंगबम चंगखोनबा मैतेना आकाशवाणी इम्फाल की पाउ कांगबुदा सुमना हाई yam naksanglakpagi pakhatpa adagi syllabus loi howdabagi pakhat nang yam kanna khonna jaragasu parents singa nang thajabidaba adagi aduma laitide kai maramgi nona amma hangne adu mane yam phajana explain to habire adagi mokoina daw laitana ba adagi tension laitana mong yam phajana habire yam nungai मणिपुर ममंग सहिदगी हौरखिबा इरांग असिना मरम ओइदुना राज्य के तोंगान तोंगान जिला सिंग लैब लौफम सिंगदा लौ उब ngamdabadagi अवाब तारब लौमी सिंगिदमक सरकार न काइथोखिबा क्रॉप कंपेंसेशन सिंग खनगलब लौमी सिंगदा अथुब मतन पिथोकनबा मणिपुर लौमी लुपना तक्सिलकली लुप असिगी सेरोलमन हाई राज्य के कांगप की इरांग असिना
maram oiduna Surasanpur amasung Kangpokpi district lonaba Kakching Bishnupur amadi Imphal East amasung Imphal West jilagi Chingkong chingada leibelokpam hector lesing manga cham kuntaret lomda lau pan mangamkide masiga mari lenana mamang sahigi October amada Kendra gi Griha Mantraloyna crop compensation oina lupa koti kunthra manga lakh humpuram kaithoraki hariba senpa modojuk phawba khangalaba lomisingda pithoktana thamliba sida lup asina yaningdaba phangdorakli Law singogi thabakta drone sijanaduna potok hengananabagi matangda NGO singi field worker singi oiba training program ama ngasi lamlai kendra gi manung chanba kameng khunjawda laiba Pandit Dindayal Upadhyaya Institute of Agricultural Sciences to pangtokre thormudu tongan tongan jila singi lakpa NGO masung self help group singna saruk yaki None jila gi Hauksong sub division gi manung chanba Thingra village ta hokiba thasi kuntareta yuma mamaina tumna sakre thodo aduda imung adu leramba malchang pumnamak amanga ta thokle hairi Income tax return amade filing gi matangda workshop amanga si Lilong Haurebi college ta pangtokre thoromadu saruk yakiba singna income tax return amade filing gi matangda marik chumna wangangki Chinjak sem sabagi matana numit mangani chumna kaisham thongda laiba Maira Foods ki processing unit satharakpa training program amanga siloisin kre Manipur Organic Mission Agency gi mijeng makhada pangtokiba training program da mi tara mangana saruk yaki Sorasanpur Maitai Ethnic Class Victim Committee of Voluntary Blood Donor na Rimski Department of Transfusion Medicine ga khusumnaduna ngasi blood donation camp ama pangtokre lanjelakpa singna iramdam sigidamak I kathokchaba aiba hiramda pangtokpa blood donation camp da mi kunthra na idan tawki Thasigi kundagi kunmari phawba Chennai da pangtokiba India Youth Games ta fencing masanagi cadet category da bronze medal lawrakrabi hojik khangaboki relief camp da sangjapam lawduna leiribi laisram thoithoibi chanubu taramna okpagi thormama khangaboki rice research station da hangba relief camp da pangtokre thormada da saruk yakiba thobal gi deputy commissioner Ahantam Subhas Nahai relief camp da sangjapam lawduna leiribi sanaroyasina kan hona zabadagi fanglibu mai pakpa sigidamak mahakpu pungning thogatpham thoi Manipur Chess Association Sinduna Sagolbon Tera Amudon Akham Laikai gi Community Hall Sathariba Ahanba W Lalmani Singh Memorial State Level Open Chess Tournament Lisingani Kunmari gi ngasi mangani subur round gi sanakibada Y Dhanabir Singh na point manga phangduna mangjil thari L Kennedy Singh na point mari makai phangduna ani subada leiri aduga atopa sanaroi taruk amana point mari phangduna ahum subada leiri tournament sigi taruk suba round hayeng ayuki pungni panda sanagani tare suba masung aroi round na hayeng nungtin sanagani hairi All Manipur Football Association ni makada North Iril Valley Sports Organization sinduna ahanba UNACO Trophy State Level Football Tournament lisingani kunmari ngasi UNACO School Channing Football Ground da MLATS location hudokre ahobun numit ki ngasa sanaki match da CSC Channing na Kripsa Naurim Tongbu Panjin Amachino da Toiki Artificial Top Ground Lamlong Tongkong Sathari Bahan ba Premier League Football da ngasi SSU na Sogolban United pu tiebreak da Panjin manga ahom da masung Asupi FA Mauna Wangoi Football Association bu tiebreak da Panjin mari ani da Toiki Akasbani Imphal lagi pau tabiri Election Commission Rajatara mangage Rajya Sabha seat Yankai Taruki Mikhal gi matam law thokre Mikhal gi notification matang thagi taramanga da thokani mirap se pishin bigar oibna mit February taramanga ni matang ni scrutiny pangtolo matung February kunda mirap se lokthok bigar oibna mit ni bot February kunteret ke pung ma pandagi nungtil pung mari phawba thadanagani bot masing numit asimakta da thigani aroi bada maroyo pau amohanna Mukhyamantri Nongthom Biren ngasi lupa koti lising masatret humputaruk changna paikadaba Imphal Ring Road Project urep uyum tamkre awang nopok raya singda some rifles na counter insurgency operation da low kibu tawdangbo Rajapal Anishawi kena thagat pa phongdokre Manipur hayeng Imphal gi GM Hall da Martyrs Day palan thorum pangtokani Pradhan Mantri Narendra Modi ki parikha pe charcha gi tare chubi edition ngasi New Delhi gi Bharat Mandapam da pangtokre amasung Election Commission na Rajatara manga gi Rajya Sabha seat Yankai Taruk ki Mikhal gi matam law thokre Paulo Jare